Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Бүгүн биһиги билсэбит, биһиги биир дойдулаахпытын Маргарита Егоровна Савиновалын. Маргарита Егоровна бэйэтэ эмиэ биир дьикти идэлээх иллэҥ кэмигэр күрүчүөгүнэн уонна испииссэннэн маннык баайыынан дьарыгырар эбит. Дьэ, үтүө күнүнэн Маргарита Егоровна биһиэхэ кэпсии түһэргэр ыҥырабыт, үөрэммиккин. Үтүө күнүнэн мин бу баайарбын аан бастаан кыра сылдьан оскуола үөрэнэ сылдьаммын ийэм күрүчүөгүнэн баайарын көрөр этим уонна кини олус истэнэр этэ араас ииһи ону көрөммүн наһаа олус диэн ымсыырар этим хайдах эрэ гынан кинилэр курдук баайбыт истэммит киһи дии саныыр этим онтон исписэннэн баайарбын эдьиийбиттэн Зоя Прокопьевнаттан үөрэммитим. Киниэхэ тахсаммын миин баһаалыста бу исписэннэн баайа үөрэтэҕин дуо диэбиппин. Оттон киирэҥҥин үөрэн ээ диэбитин иһин киниэхэ тахсаммын дьэ күн аайы олох үлэ курдук оҥостоммун тахсан баайар этим. Бастаан ол петляны хайдах ыларбын үөрэппитэ, онтон кыралаан дьэ лицевой, изнаночный диэн туох буоларын эмиэ үөрэттэҕэ дии баайа. Онтон баайан киирэ-киирэ диэн кэпсиир Ийээ, дьэ бүгүн маннык үөрэнним, бу маннык гынным диэбин. Маладьыас үөрэнэн истиир этэ. Онтон күрүчүөгүнэн маамам көрдөрбүтэ бу носки баайар оҕолорго ону көрөн барааммын бу күрүчүөгүнэн мин эмиэ үөрэниэхпин баҕарар эбиппин хайдах гынаҕын диэбит диэн диэбиппин дьэ бу маннык ылаҥҥын кыралаан тардыалаатаххына бу маннык петля тахсар от петляны холбоон бараҥҥын үөттүн баран истэххинэ эмиэ дьаһатиннык бэйэтэ ойуу курдук тахсан иһэр диир этэ ону ыламмын үтүктэммин баайан дьадаскытын да байаан байан кээретин да ону этэр этэ дьэ олох киһи үлэтин хайда быдырбы үрдүк улахан багынан уһун багынан байан кэбистиҥ маны наскыы диэн кылгас соҕус буолуохтаах диир этэ Онтон кэлин улаатан бараммын баайатын быраан кэбиспитим. Оскуола онус кылааска холкуоска үөрэнэ баран баран кыргыттарбыт баайаллар этэ араас хибиитирэлэри, хааппыттары ол иһин били арыллан сылларга уһун муода хааппыт буолбута дии. Ону бааммытын бэйэбэр онтон убайдар маах миэхэ эмиэ маннык хааппытта баайы диэбиттэрин оҥостон ылан эмиэ хааппыт уһун баҕа баайаттаабытым. Онтон эмиэ быраан кэбиспитим. Үөрэхпин бүтэрэн баран үлэлии барбытым, барбытым. Онон бииргэ үлэлиир медсестра хаастаах теща баайыы ыарахан этэ. Ол киниэхэ тахсаммын көрөр этим, интэриэһиргиир этим, кини баайарын мин баҕалыстыы үөрдүҥ эрэ диэбитим. Ол кини оһуор эҥин араастаан оһуордаан баайар этэ. Ол иһин мин дьэ кини оһуордуурун үтүктэн мин ол английскай вязка эҥин диэни мин онно билбитим. Ата кыра сылдьан простойдук баайар этим буолтан английскай вязка ара атын араас вязкалар маннык баайан баайан истэхпинэ маннык тахсаллар эҥин диэн көрдөрөр этэ. Ону көрөн бараам дьэ бэйэм кыра кыралаан баайан киирэн барбытым эмиэ кыра сылдьан үөрэммитим иһин өйбөр хаалан хаалар эбит. Онтон ыламмын эмиэ оннук дьэ быраан кэбиспитим эмиэ улаханнык баайбат этим. Оҕолонон барааммын хайдах эрэ маҕаһыыннарга улаханнык оҕо таҥаһын оһоҕун иһин дьэ ыламмын баар эбит хаттатыыланар эбит диэммин таҥас баайбытым. Аан бастакы баайааһыным бу уолбар Андрейка Буурдамаҕа диэн журнал баар этэ олортон көрөн олороммун итин кофта баайбытым испииссэннэн Онтон ыламмын күрүчүөгүнэн улаата түспүтүн кэннэ бу маннык килиэччик баайбытым, дьэ таҥастарбын баайаттаан киирэн барбытым. Онтон кыыс оҕобун оҕолонон барааммын эмиэ киниэхэ дьэ бэргэһэ тикпитим аан бастакы бэргэһэм бу дьабак бэргэһэ диэн тикпитим бэйэм оҥорбутум бу манна кэтэһэрдьикта Онтон эмиэ ол испииссэннээн уонна крючогунан баайаттааммын бэргэһэ, һэлээппэ, кофта эҥин баайаттыыр буолбутум. Онтон дьэ оҕолор улааппыттарын кэннэ бэйэбэр хайдах эрэ бааныахпын баҕараммын эмиэ хибиитирэлэри баанаттаабытым. Уонна кэлин бу туох суумка баайбытым. Күрүчүөгүнэн баайбытым эмиэ. Уонна Аймахтаргаар игинтэн баайын. Аха, эдьиийим бээрин кофта күрүчүөгүнэн баайбытым бырааппар Красноярскай горын хаттаан Леняҕа өр да баай буоллар сибиитэрэ баайын биэрбитим мен бууттаттан көрөн олороммун. Уонна бу сиэннэр да кэлин дьэ билин баайар буолбутум. Кинилэргэ кофта эҥин билиитирэҥ баайаттаабытым уонна бу бэргэһэ баайаттаабытым. Бу Викаҕа баайбыт бэргэһэм, аха Вика бэргэһэлэрэ быһыталлар аха. Холобур, бу бэргэһэни ити бириэмэннэн баайбыккыный, баайаҕыный манна бэргэһэни? Оттон бу бэргэ баайын хайдах сложноһыттан тутулуктаах, хайдах уруһуйуттан, уруһуйа хайдах буоларын эҥин диэн аны холобур чараас буоллаҕына, холобур бу бэргэһэни мин биир күн иһинэн бүтэрбитим. Онтон ити бэргэһэни двойной. Двойной уонна сложный соҕус этэ, ол иһин үс күн баайбытым. Күнүттэ олорбаппын били бириэмэ буллахпына олор диэммин онтубун баайа-баайа олоробун онтон эмиэ атын үлэлэринэн хайаан бараммын иллэҥ кэммэр баайым. Дьэ уонна инники туох былааннааххын Маргарита Егоровна? Вот инники былааным диэн эмиэ бу сиэннэрбэр, дьоннорбор эмиэ көмөлөһөн мин оттон бу эбэҥки буоларым быһыытынан түүннэн тирииннэн үлэлиэхпин баҕарабын. Ону хайдах тириини оҥороллорун ыраастаан тирии таһааралларын билиэхпин баҕарабын. Ол иһин Прасковья Михайловнаҕа барааччыбытым ону кини холобурун кэлэ сылдьаар диэбитэ ол гынан баран хайдах да тиийэ иликпин дьэ билин ол онтубун ыламмын киниэхэ тиийэммин ол тириини хайдах таһаарарбын онтубун баһааттаран көрдөттөрүөм этэ уонна чыкыра кыралаан умтуу эҥин тигэ үөрэниэм этэ уонна тирииннэн таҥас тигиэхпин баҕарабын кыралаан оҕолорго иһиэннэргэ диэн ону оҥоруом этэ диэн былааным миэнэ итинник. Олус үчүгэй. Дьэ күндү Маргарита Егоровна бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна дьэ бу бэйэҥ оҥоһуктаргын аҕалан дьоҥҥо сэргээн көрдөрбүккэр улахан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Эйиэхэ кытаанах доруобуйаны уонна өссө да инники былааннарын туола турдуннар диэн баҕа санаабытын этэбит. Барҕа махтал эһиэхэ эмиэ. Биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Бүгүн биһиги билсэбит, биһиги нэһилиэкпит ытык кырдьаҕаһын, тарбаҕар талааннаах Мария Михайловна Васильева. Мария Михайловна диэн. Уонна оттон бииргэ төрөөбүттэрбитин бастаан кэпсээтэхпинэ, ийэм барыта уон оҕону төрөппүтэ, онтон ийэ улаатан бараммыт инники өлбүттэрэ түөтпүт уонна алта буоламмыт туохтаан олордохпут деп улаатан бараммыт. Онтон буолаанан олоттон мин иистэнньэҥ курдуккубут этэ уонна оттон кыра эдьиийим иистэнньэҥ этэ. Кини барыны барытыгар этэ эмиэ. Уонна мин дьиҥинэн маамам кытта иһэргэ олороммун миигин иистэнэргэ үөрэппитэ кини ону көрөммүн оттон иистэннэҕим дии. Ону мэтэ кини миэхэ унту кини унтуутугар этэ дьоннор хакаастарын онно буола билэтиктэрэр этэ. Ону билэтигэн биэрэр этим, ону бартын кини туохтуур этэ. Тугунан Билэтигэн биэрэр этэ. Оҕолон Таба тириитинэ, таба тыһынан тигиллибит туохата. Онтуна мин обалаата оҕуруолаах этим бол, оҕуруоннан мунньар этибит, онно ийэм бэйэтэ оннук мунньар ону ити оҕуруонна маннык тиктиэн дэлби туохтуур этэ, ону уруһуйданаммын оттон тигэр этим. Онтон оннук гына сылдьаммын оттон иистэнньэҥ курдук үөрэнэммин уонна бэйэм таҥаспын бэйэм тигэр этим. Бастаан ийэм тигэр этэ, кырайдахпына. Онтон кэлин начальник кылааска улаатан бараммын бэйэм тигэр буолбутум. Мин ол хаппырыыс этим бэйэм ол иһин хаппырыыстыырым иһин миигин атай бэйэҥ таҥасын оччо бэйэҥ тигин диэн кээспитэ инньэ гынан мин төрдүс кылаас кэнниттэн бэйэм таҥаспын бэйэм тиктэр буолбутум. Оннук гынаммын ото таҥаһа хаба уураммын эҥин киэптээммин онон тигэр этим. Онтон оттон улаатан бараммын ол Туохтаабытым Дьокуускайга бараммын профтехучилищеҕа иискэнигэр киирэн үөрэммитим, икки сыл үөрэммитим уонна эрдэ ыллааха бүтэрбитим. Уонна бэйэм дойдубар оттон Миинэй оройуоммар киирэммин Миинэй куоракка үлэлээбитим. Икки сыл үлэлээн бараммын хоту Жиганскай диэн сиргэ бараммын үлэлээммин түөрт сыл үлэлээбитим онно. Иистэнньэҥинэн. Иистэнньэҥинэн. Онтон түөрт сыл үлэлээн бараммын төттөрү кэлэммин эмиэ Миинэйбэр үлэлээбитим. Ол барыттахпына туохха филиалла ас диэннэ Ойдокаарга арыйанмын ону бэйэм кэлэммин үлэлээбитим. Оҕонньорбун кытта оҕонньорум эмиэ туох этэ сапожниктаабыт оттон унтуу тигээччи этэ уонна оттон улларан биэрэр этэ тигэтин. Дьоннор уонна хакаастыыллар этэ, уртуулларыгар боруоста хакаас киирэр этэ. Оннуккунан тото иккиэн үлэлии сылдьыбыппыт. Билигин ото Ону маны туохтуурум Иһэт 15 сыллаахха ол Жиганскайга бараммын кэргэннэнэн кэлбитим. Ол кэргэним буоллаан эмиэ дьиҥинэн туох арадьыыс этэ, көмүлүөккэ көтөр арадьыыс этэ, онтон онно мииннэргэ кэлэн бараммыт үлэ булбатахпыт уонна оттон манна кэлэн хаалбыппыт, инньэ гынан манна кэлэрбэр кинини туох сапожник курдук оҥорбутум, оҥорбут үөрэммитэ, унтуулларарга иһин онно манна кэлэн оннук унтууларбыта. Өлбай үлэлээбитэ, онно иккиэн үлэлээбит бииргэ. Дьиэбитигэр олороммут. Энтийэҕэ интини уулларар. Аа, кини уулларар, мин тигээччи буолабын. Оннукка үлэлээн олорбуппут, ото кини эрдэ баай алтуон ааһар өлбүтэ, онтон ыла 15 сылы быһа отоон олоробут. Олордум. Ото кэнники Марина хаан дьэ тугунан дьарыктанаҕыный? Ото кэнники тугунан да кэлин пенсията хамбарамнытын бэйэм дьиэбэр оһиэкэй дьоннор хоруйдахтар миигин тигэр этим ултуу тигэр этим оны имиим итэр этим киистэри имитэбин саһылыҥын имитэбин ота төһө хатан имиппэппин оннук гына сылдьыбытым онно да дьиэбэр ол бэйэм онту билэтэ ыйын ол быһыакай тигэммин оннугара дьиэн олорбутум уонна да кэлин ону маны туохтам аттаҕыһыннары иҥин тигэммин буолбутум. Маны кыраһыакай дьоннортон хакаасыллахпынаттан биэрдэхтэринэ тигэбин бу. Бу улахан тикпит. Билиим бу бэйэм покрывало курдук тигэммин аппликация курдук оҥороммун бу тикпитим. Ону болор били туохтары. Бу илиигинэн барытын тикпитим. Ха, илиибинэн да тигэммин бутум массыынанан иҥин тигэммин бу туохтатылаабытым бардым. Туспа манны кыһдара куту бысталаан бараммын бу ойуутун ойууту үһэттээммин туохтаабытым. Иктэлээммин оҥорбут рыбаала оҥорбут. Таҥас сыыстарыттан. Аа, таҥас сыыстарыттан. Уонна дьэ көдөр Уонна ити оҕолор дьоннор хакастарынан ити болду хакас суоба тиҥинэн мин атыыга тикпитим ити туохта шуба туоҕана мэлэччик деген биэрбитим атыылаатым Уонна көтөр Эбэр ити туох хахалы былаачы э хаха буолуо эбит кискэ былаачы курдук тиктэммин ыһыахтарга иһин кэтэр этим урут билиэн онно кэлин онно кыттыбаппын эрэ Итинник ото ити унтууларга ити дьоннор туохтарга тиктэлээбитим ити тураллар. Дьигинэн Мария Михайловна үлэтэ олус элбэх, ону хаартыскаҕа билигин көрөрбүтүнэн оҕолорго шуба, племянниктарга. Племянниктарга урдандаатар тириитин имитэммин дэлби икки туоҕу туохтааммын андаатар шуба тиктэлээбитим. Онтон билигин уохтар. Уонна буолла итиннэ оҕуруолаан эйин барытын бэргэһэлэрин иҥин тиктэлээбитим, үтүлүктэрин иҥин барытын оҕуруолаан тикпитим. Вот ити кэлин эмиэ племянница бар ити ыыталаабытым шубалары эмиэ. Онно ыыталааммын эмиэ тикпитим бар киниэхэ онту оҕото оҕонтуу тэҥин тикпитим эҥин бартан. Ону сен туу тикпиккин барта баран иһэр буолла. Бэйэбэт туохтана хранигын аллыбат отобу эрэ бар миэхэ онно туохтау. Билэнин начаастык эмин отто били тигэн истэххинэ барыта көстөн иһэр курдук уонна бүтэр охсуоххун баҕараҕын көрүөххүн баҕараҕын хайдаан үчүгэйин. Ол иһин түргэн матыгэтим. Бу сайын түргэнник тигэрбин билибин уонна түргэнник тигэр этим. Алаата күнү Күнү быһа истэн олоробун дьэ. Билэгиин эҥин уонна инниннин эҥин бартын икки үс хонугунан начаас бүтэрэбин. Оннук гынааччыбын. Уонна иистэнэрдэ эттэхпинэ иистэнэргэ эмиэ боруоста түргэнэ иистэнээччибин күнү икки күнүнэн тигэн бүтэриэхпинэ. Уонна билигин ону маны ити киишэҥин биэрдэхтэринэ ону имитэн биэрэбит. Аһыллар ини. Олар имиилэрин баас имитээччибин. Кыралаан ону маны гынарым Чэ күндү Мария Михайловна бүгүн биһиги биирибитигэр кыттыбыккыр улахан махталбытын тиэрдэбит. Өссө даҕаны инники бэйэҥ сиэннэргэр, оҕолоргор күүс-көмө буола тураргар баҕарабыт уонна имитэн итинник кыра-кыралаан иистэнэҥҥин иискин бырахпаккар баҕарабыт.